APHLC, HSDF lapen Congress aparty pen bang 500 sose arat atum BJP along kachepa-okdun. KSA Sumit Timung atum Cockroach Janata Party along kachekroidun alamthe kachepaklangpon. Dongkamukam Range atum pen ingdeng 53 World Environment Day katalon ponji aphan kachesikpon. Karbi Anglong Hemprek apharman KSA lapen ASDC Youth Front atum akeng pen kedam ni 16 kechok. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. MLA kilik jutdet pen Karbi Anglong along prekjam rat chari atum BJP along kachepa-okdun amei phongphli an dotanglo. Kedamtang MLA kilik ahut Karbi Anglong along pho LAC along penta BJP atum ke-ongdung avut pen chepahai ponsi kaprek rat chari atum ta MLA mate KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kejapon Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong along kachingthur asai keklem thekdun longsi BJP along chepa-okdun bomtanglo. Lasonsi Vosik niphai 4 arni ta Lumbajong MAC constituency keparlo Sarada Pathu Aklam along BJP kangdang amei kangni. Laso BJP kangdang amei along APHLC, HSDF lapen Congress aparty pen bang 500 sose arat atum BJP along chepa-okdun. Laso amei along aluhi aman pen MLA KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Niso Terangpi, MLA Doctor Habe Teron, MLA Surjya Rongphar, MLA Lunsing Teron, Lumbajong MAC Johnny Timung, EMs, MACs lapen ke BJP aphan kekroi arat atum chetongdun. BJP along akimi aban pu chipupe. Non hetjong BJP along nangkechepa-okdun atum an aphan ta aban a BJP atum kelong ateng pen ajat asai tame longji. Ajat asai along anta klemdam rapetji. Lasonsi Karbi Anglong ahemprek kosonsi kachepalong thekji ma pusi arnivang ta chingki chingvai rapetlo pusi MLA mate KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningje. Ta dengponlo. Kevangji arni anta me nelitum BJP aparty along ke akimi aban ave. Nelitum chipupe. Akimi nangdun atum ta pene jar arpu ta longledetji pu alam ave. Ladak ke lasi BJP aparty along ke kadokave aphan ta isivet lapen klem rapetji, bang jok adhorom aphan ta nelitum ke plakle, bang jok akhei aphan ta plakle. BJP aparty abang ke kosonsi Karbi Anglong ansose kapachingthur asai angdeng pen chenglok, hemprek tame ansose kehangji kapangtang thekji aphan ning isipet pen eklaivet do pen kosonsi kapelongji ma, lahai kachingki chethanji aphansi Team Karbi Anglong kaiketa kachesik lapen Karbi Anglong kachingthurji aphan, monsam do pen kachingthurji aphan kosonsi keklemji aphan, laphansi keklem. Joining officer atum joining lap te election dojok photo do sa lake, me koson. Lake joining ke join pon bompo lake bang suri si sose. Bangso along APHLC, HSDF arat atum BJP along kachepa-okdun arat aphan Jeki Terang pen kachoro pajirpon. Lapen kedamtang arni anta APHLC alongsi cherapdunlo. Bonta malomso aphan HSDF along chelangdunlo. Bonta ning aklong pen ke APHLC alongsi chekroidunlo. Bonta APHLC atum Angtong Ingti, Rajen Timung atum aphan kiplung thu-et ajok BJP along nangchepa-okdun nangkoklo. Angtong Ingti Karbi arat apharman PGR VGR along kachesongdun ajok pen ke sorplot ke aron ave. Athe PGR VGR along keche aso atum aphan tharle nangji pu akachesongdun chot pen ke APHLC pen ke sorplot ke aron amatsi ave pusi Jeki Terang pen ningjeponthu. Manja pen Sarlongki Bey, Karbi Longri Abirta. Chepa-okponlo BJP along. Lasi laso abang ke nelitum ning aronglo. APHLC aphan nelitum abang ke nelitum aphan nangkeja jitu a-leaders atum aphan abang ke nelitum isi mane koson hikha pinangkokpo. Athe nelitum aphan ningkan throk senior ke lang nelitum nangchongthui di, chongthui chobai pensi nelitum aphan apor pedamlo. Lasi non nelitum ove kimi atum abang ke non abang nangchongthui, lason nangthan tap, nangthan pu abang ke nelitum ke arjujelo. Lasi pini dak bang 516 sose APHLC pen dang chepa-okdunlo. Sitame dolang, non masap sup dolang, keherek aphan hedi dolang. Non ako herek thulang, non last isi last time nelitum non ako mass joining deng thulang. Non asapso asap la Lumbajong along Mainly dak non nelitum abang Lumbajong along lo. Lumbajong ta nelitum ke ningkan throksi APHLC along dolo. Sitame alom apor pusi HSDF along dam nangkok ma pulo tangte non ilitum tumi masi theklonglo, Angtong Ingti Kathar aphan jongsi ason thakthaksi Rajen Timung arleng akehai aphan ta alanglitum plungjuilo. Masi alom apor nelitum HSDF along abangke kacherapdun aphansi nelitum dunchot. Sitame ining aklong abangke nelitum ke APHLC pensi kroithe mati aphrang anta. Lalo alam abangke ahok pen lam. Chipu abangke ilitum jongdam un-edetji. Pi apot ma pulo tangte party lake amen chot mati di. Songja pu atumsi kechokchelo ladak abang. Keja atum. Ladak kosonlo ma pute inut banghini atum di kechelang un-e hepik. Pi apotlo ma pulo tangte inut banghini kethek atum alanglitum abang kosonlo abangte. Arlo lo pen jitu tangka kacho-en abostu amokha ma. Di, tangka cho-en alam lahai aputhak keningjedun apot. Laso aputhaksi alanglitum Angtong ta lason thaksi alanglitum aphan pulo. Lapen ke Angtong aphan abang ko isi alam abang lalo. Jitu kachesong di PGR VGR along chesongdundet apot. Adi PGR VGR along ke party amen en-elo mati dak. BJP atum ta dolo, APHLC atum ta dolo, Congress atum ta dolo, kadokave lo dak Karbi tangte Karbi. Laso chesongdundet pu jo. Laso chesongdundet pu apotsi alangliphan ta isi party aron karkan pulo. Tame lake ilitum chesongdun melo. Non alam lo PGR VGR non nelitum BJP along joining det pusitame hala ke party alam ke dei mati. Chesongdun melo BJP atum sitame. Laso abangke dak ke song dhorom jati pu alam chipupe pensi Karbi te Karbi pu amen pensi chesongponlo. Ladak abangke Angtong Ingti Kathar aphan kepudun nangji lasi alanglitum chorodun nangji pulo. Kachorodun nangji alar abang nang plung ronglo. Yo lapuson. Vosik niphai phli arni KSA Sumit Timung atum pen pherangke amei kangni. Riso ejang atum chokomar anghoi kave atum aphan inut Chief Justice abang cockroach pu kipudet ajok riso ejang atum ta ningpungsi Cockroach Janata Party pu isi non political party kachesongji aphan isi achatai thikpon. Lasi laso Cockroach Janata Party atum non kevangji Vosik niphai throk arni Delhi Jantar Mantar along kachesong padoponji. Lasi laso kachesong along KSA Sumit Timung atum penta chedondun pemelo pusi pherangke amei along pen pachinipon. Pini labangso apor ahut, kesung thektik apor ahut nelitum rat aphan kethan kangtung abangke longlo je kedamtang May chiklo ahut Chief Justice of India, Supreme Court Chief Justice of India ahin pen youth atum aphan, India youth atum aphan cockroach pu a language mate cockroach pu kiladet aso aputhak. Lasi bangso cockroach pu youth atum aphan pudet pen aphi abangke all India angkang sitame ahur chodutlo. Youth do-an atum abangke student lapen te youth do-an atum abangke thurtaklo. Lasi laso ajok Cockroach Janata Party pusitame isi platform abangke amahang nangthai nangkok. Lasi cockroach puke according to Chief Justice of India ke hai, alangli ahin pen pinindam abangke komane unemployed youth atum aphan ta cockroach pusi akoi pilo lapen te even journalist atum aphan ta, journalist atum aphan ta cockroach pusi akoi pilo. Lapen te kaprek kaprek youth atum aphan, youth pulote cockroach lo. Lasi adet aphan kepasitak atumlo youth atum ke lason a meaning kedam hai sono. Lasi youth ke lake cockroach kali. Cockroach pu pimindam abangke lake junopik ano athena ko isi kilu pulote theklong te monit atum ke sak lam meme. Langselet o cockroach aphan pulote monit atum. Ba pini arke chor meme. Cockroach pulote. Lasi youth atum ke cockroach lo ma. Nelitum arjulong pini labangso media majom hoi pen. Lasi dak Karbi Anglong do arat athengno lo lapen te power along do atum aphan ta arjulong je youth atum ke cockroach lo ma. Lasi youth atum ke cockroach kali, youth atum ke konane kechokche, konane kelele, konane equality, inequality dolo pulote, inequality dolo pulote youth atum ke ase angtong chipidunji. Konane unemployment dolo pulote dak ke youth atum si ase angtong chipidunji. Konane injustice dolo pulote dak ke youth atum si kangdunji. Konane lapen te ladak ilitum Karbi Anglong along punoi, ladak Hemprek aputhak punoi, Article 244A aputhak pen chenglok lapen te border akesung along punoi ilitum dak sakuri kelongle pen chenglok, kecholongle pen chenglok lapen te kaprek kaprek sonsuri akesung Ilitum environment ta non, ilitum Karbi Anglong environment aphan non akesung alongsi dolo, athema dak corporate atum aphan non atovar thopiplo. Ladak sitame youth atumsi paprangji, youth atumsi chetongji. Lasi youth atum ke cockroach kali ahok tade. Sitame cockroach pusi nangpudetlo apot, lasi cockroach pu nelitum chekrong apot to. Lasi nelitum kevangjilang tarik 6 arni Jantar Mantar, Delhi Jantar Mantar along Cockroach Janata Party pu platform pen chepatirpi ponsi japonsi halaso arni ingtangkring protest padoponji. Labangso protest abang ke nelitum ahin pen sitame chedondunlo, moral support lo, solidarity dolo, lapente labangso West Karbi Anglong DFO Hamren Division Office keparlo Range Forest Officer Dongkamukam Range atum pen Vosik niphai 5 arni ingdeng 53 World Environment Day katalondunji aphan chesik pon-etlo. Lapen laso along West Karbi Anglong Digital News Forum abitung atum pen tame kacherapdunji aphan chesik ponlo. Ek Ped Maa Ke Naam, Inspired by Nature for Climate for Our Future pu athepi enponsi ingdeng 53 World Environment Day talondunpo. Adap porphai 9:30 apor pen 53 World Environment Day katalondun aputhak chingki chethan padoponpo. Laso aphi porphai 10 apor malom pen drawing competition tame padoponthupo. Laso aphi Dongkamukam pen Satgaon adak Assam Mala 2 atovarpi arai rai along 53 World Environment Day apharman prekjam athengpi arong ke-e padoponthupo. 53 World Environment Day katalonponji along aluhi aman pen CEM mate MLA Dr. Tuliram Ronghang aphansi chophapon pusi pachinipon. Borthalso pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pini nelitum la World Environment Day aputhak, mane nelitum government pen isi instruction do, je every LA, inut inut MLA atumsi mane laso World Environment Day abangke mane inauguration nangji, no? Lasi nelitum Dongkamukam West angkang ke mane nelitum dak Rongkhang LA si koripo, lasi nelitum MLA Dr. Tuliram Ronghang aphan nelitum alu hisap hisap si palo penap program aputhak. Lasi nelitum chesik chedang bomlo ke sapring ta nangliphailo. Ke lason thakthak si nelitum ako instruction do. Ya, pini eson activities ta plan di nangji pusi, mane authority ahin pen nelitum instruction nangpi. Lasi nelitum abangke line Dongkamukam Range angkang along, mane nelitum la inter school drawing competition si itum si organize lo. Si penang an osomar, school osomar atum aphan nelitum chopha damlo, principal atum chetong damlo, penang an konat si program abangke meeting lo, 9 o'clock pen, lasi penang abangke osomar atum nangchetong nangji, principal atum ahin pen ta nangchedang dun iklo. Ya, nangtum media ahin pen ta nangchedun iklo, penang program nangpachunji aphan, nangpachunji aphan mane nangcherap. Athepi kehum pon ke kopilo pining la sulini ingkoi throk World Environment Day laso katalon abang ke. Theme abang. Theme abang dei. Theme abang ke dei. Inspired by nature. For climate, for our future. Lalo dei. Lalo pini theme abang ke. Ke ningkan 53 kepleng. Kepleng. So, World Environment Day abang. Nelitum chesik chedang bom. Penap kopipi athengpi arong si eponji amen pu egi ponji ma? Nelitum non parents abang ke la Bokul do, Azhar do, pare Krishna Chura, Radha Chura, Nim, lahai lo, anke Azhar. Ke kisuman la local community atum aphan ke nelitum la mahogany ta ron iklo, segun aklim ta ron iklo, Azhar atum ta ron iklo, nelitum. Van ikbomlo, pon ikbomlo. Penap laso athengpi ke-eponji kodak pen kodak lo? Nelitum dak Dongkamukam Chariali pen danglo hu Satgaon road side plantation si puji ko. La Samala tovar. Okay. Akung arai lo hadi. Nelitum la kundi kota tu pai. Ake la apong la protection aphan hadi. Nelitum anu si pen la labor engage si mane Customer ipon, customer lo he. Penap ke pulotangte dak ranger Dongkamukam. Bidut Paul Ronghang. Bidut Paul Ronghang pensi kepatir piponpo. Patir piponpo. Itum adi apo Bikram Singh Rongpi sir ta nangchetongdunpo. Kechopha alohi nelitum dak local MLA kam itum chinghon a-CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang ta nangchetongdunpo. Jadi Karbi Anglong pen Dima Hasao ahemprek apharman India Constitution along ketok Article 244A Autonomous State chelongvek nangji pu pen Autonomous State Demand Committee, ASDC pu rat chari asong amahang pathekponsi hemprek apharman Karbi arat thurpak erset prungset nangchesonglo. Laso akachesong ahut Karbi anokbe atum apran damnanglo. Lapen ke-ongdung Karbi arat atum avi aphik bunanglo. Lapu-an nangchesongdet ta state gov lapen ke central gov atum hemprek pachun chedetlo. Lasi laso ahemprek aputhak Assam Assembly session along keklem kedamji aputhak lamrai deng nangji pusi KSA lapen ke ASDC Youth Front atum sodak pen kehang padoponlo. Bonta laso akehangpon ateng sai keklemkledet lapen ke laso hemprek apharman kachesong amede kepamepmedetji aphan KSA lapen ke ASDC Youth Front atum patirpiponsi akeng pen kedam ni 16 chok-etlo. Laso kachesong ke ingtonte chesong thubomji pusi KSA atum pen pachinipon. Election ahin pen 21st May arni pen mate Assam government atum kangni cheng pen session kedo cheng arni 21st pen lo, 21st pen 26 angbong nelitum laso arni pensi chengponlo, lasi 26 arni nelitum pulo je assembly along nelitum hemprek aputhak kopipi alamsi ili, labangso abang kecheparai pon nangji ma kepaklang nangji ma pon nelitum kedamtang ahut ningje bomlo. Seta 26 an setame nelitum neli ning hang nelitum kematha ateng de nelitum longle. Lasi nelitum pini arni anke 16 days anlo keng pen kedam. Lasi labangso dambom dambom pen nelitum kedamtang nelitum 15 days anke nelitum Bokajan district abang nelitum prai kepatang si kedo-onglo. Longni constituency dolang nelitum neli pen lapente Duarbagori asapso dolang kepatang, labang ke haladak KSA president pen danglok, Youth Front a members atum pen danglok, Central Committee atum si alanglitum si hala pu lead ponbomlo. Labang patangpo halaso group abang ke. Lapen pini nelitum ladak pen abang ke lahenlo je, dak ASDC Youth Front president pen danglok, neli KSA vice president pen danglok, nelitum members atum do-an atum pen nelitum Diphu pen pini labangso Manja Road abang ke nelitum chengponpo keng pen kedam. Konat tong keli ne, konat tong kesai ne, nelitum chang si pudek ke. Lasi konat ma kangting halak si nelitum kesangpo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nelitum pudai ma ke hemprek ke longvek nangji, hemprek pen abhere ke ladak athang solution ta ave. Hemprek jongsi longle pulote ilitum choklem chodam amo pen danglok, longle phelang pen danglok, la non ason PGR, VGR chihili sai pen abhere ke thang nelitum theklongle. Lasi PGR, VGR le ilitum chesong-i pusitame la hemprek alongsi dolaplo, lasi amutpi abang ke Youth Front abang ke KSA abang ke chechar abang ke hemprek henlo final solution lo. Lasi ladak kaprek kaprek atomon jap do ta laso kaprek kaprek atomon jap pusitame Youth Front pen KSA abang ke thirthip si kedolo, hemprek longle tik abang sangselo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nelitum choningri pu abang ke nanglitum tame nangchetudunnon, nelitum adon adon, adon adon, idon inut pusi nelitum appeal bomlo, lasi vangbomlo. Non nelitum kedamtang along anta nelitum mepikpik. Bang nangchetudun, nanglitum vangve, nangchiridun setset ta do. Lasi Karbi Anglong arat aphan lason thakthak ako nelitum amek paprang abang ke nelitum dambompo lake ningkan isi plengthiplo. Lasi labang ke nelitum Karbi Anglong arat aphan nelitum daito lo, hemprek longle tik samse, hemprek alam nelitum thanbompo, lapente Sixth Schedule si kangtang ta ho, kaprek kaprek alam si dak nangpajok dobom. Nelitum a-issues kaprek kaprek atovar along nangponji nangpamanghuji aphan non nangklangbomlo. Lahai ke nelitum Youth Front pen KSA ke manghu helo. Manghu helo. Manghu helo lapen kroi un-elo. Lasi Sixth Schedule si kangtang ta ho, dak sai ajakong ado ta ho, lasi chehang rong nangpo ta ho, ha kopine kaprek kaprek a-seminar nang bisi ladak ako chepakeng nanglo. 86 pensi ASDC, KSA, KNCA ke matha laplo, matha duplo, lapen ke matha ason avelo, hemprek pen abhere akaprek akeme ke avelo pusi ladak ajat asai le nangthan ta nelitum kroikrelo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.